Ase obogani omoime y'omochie obosongo ase amang'ana arengete okondererwa naboigo chisegi chi'egenka abwatani aa korwa ase ensemo y'obochenu naboigo amo nabaraai nigo baikerana ase omoyega bwe rituko ria rero ekero obosemi bwarure gochia ase abanto bonsi koeneki buna nkonyara bare kogayana emechando aa ao ribaga riokomentekana kw'amang'ana arengete chisegi chi'egenka. Hasa tumeangalia ni upande gani that is more affected na kulingana na our statistics we are seeing that South Mugirango, Bomachoge Borabu are some of the leading sub-counties especially in teenage pregnancy and even high rates of positivity in HIV. So washikadau wote nawaomba hata ma MCA wote all our leaders tushikane mkono tuweze kuangalia especially those sub counties wenye tumeona the prevalence rate iko juu, tuweze kushirikiana tuone ni shida gani ambayo iko huko ili tuweze kusaidia watu wetu. Hata hivyo nataka kusema ya kwamba hospitali yetu imejipanga ngangari hasa vile tumeangalia katika sub county ya Gitutu Chache South ambayo it is the central sub county where we have schools, universities around. We are here on behalf of our Excellency Governor Simba Arati, who is able to be able to assist us in preventing gender-based violence, sexual and gender-based violence in Kisii County Government. And we are with our CCM member, Madam Leah Ogega, that we